Ngwi pyaw simsa kabu gara shaman chyeju hkam la lu u ga. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe htawn tsun na matu ahkaw ahkang la majaw grai kabu ai. Chyum ga hpe hti na nngai, Esaia laika daw kaba 9, daw kaji gaw 6 hpe hti na nngai. Shi a ahkang aya hte shi tawn da ai ngwi pyaw lam gaw, law htam wa nna, htum ngu ai n nga na sai. Dawi a tingnyang ntsa e dung let, dai mungdan hpe shi shagrin tawn da nna, tara hte dinghpring ai hku hkan ai majaw, dai gaw htani htana prat dingsa e grin nga na ra ai. Tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa nsu nnawn myit dai lam shabyin nu ai. Na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga, Yehowa ahkang aya hte shi tawn da ai ngwi pyaw lam gaw, lani hte lani law htam wa na re ai, htum ngu ai n nga ai, dai hku tsun nga ai. Dai mungdan hta shi shagrin tawn da ai, tara hte dinghpring ai hku hkan ai majaw, htani htana prat dingsa e grin nga na ra ai, nga na tsun ai. Dai ni Karai Kasang a ahkaw ahkang hte asak hkrung ai wa, Karai Kasang a ahkaw ahkang hte nga ai wa gaw, ngwi pyaw lam gaw htum ai ngu n nga na ra ai. Galoi mung prat dingsa ngwi pyaw nga na re, ngu na n-gun jaw mayu ai hku re. Yangon kaw na sara kaba langai mi gaw, htaw, anhte Wunpawng myu sha ni nga ai, du hka tsin-yam shara shagu hte hkan sa ai. Rai yang gaw, shi hpe n-gun jaw mungga tsun shangun ai. Shi n-gun jaw mungga tsun ai shaloi, masha manu mana n-gun lu ai. Nkau mi nyep myit pri pru hkra na hkam sha ai. Ngut ai shaloi, sara wa mungga hkaw ngut ai shaloi, hpung masha langai mi sa na, "Sara e, nang anhte mare de wa na ning ngu na, mungga n-gun jaw yang grai kabu grai pyaw grai hkrak na wa, sara e, rai timung ya anhte buga ngu n nga masai, mare ngu n nga masai," nga na tsun ai shaloi, sara dai grai hkam sha ai, grai myit n pyaw, nyep myit pri pru ai. Dai ni simsa lam n ra ai masha n nga ai, yawng hkra simsa lam ra ai hkrai re ai. Na a asak hkrung lam hta simsa lam nga yang ngwi pyaw na, na dinghku hta simsa lam nga yang ngwi pyaw na, na mungdan hta simsa lam nga yang ngwi pyaw na re. Sara kaba langai mi tsun ai, "No Jesus, no peace." Madu Yesu Hkristu n nga yang simsa lam n nga ai, nga na tsun ai. Dai ni na a asak hkrung lam hta Yesu n nga yang, simsa lam n nga ai. Na amyu hta Yesu n nga yang, simsa lam n nga ai. Na dinghku hta Yesu n nga yang, simsa lam n nga ai. Na a asak hkrung lam hta Yesu nga yang, simsa lam nga na. Na a kun dinghku hta Yesu nga yang, Yesu hpe chye ai amyu re yang gaw, simsa lam hpe chye na re ai. Yesu hpe chye ai masha yawng mayawng gaw, simsa lam hpe mu mada ai hkrai re. Dai majaw, dai ni asak hkrung nga ai ahkying aten hta simsa lam grai ahkyak ai Madu Yesu Hkristu gaw mungkan masha ni hpe shalawt dat na matu mungkan ga de du sa ai re ai. Bawng dung htawng rawng ai ni hpe shalawt dat na matu mungkan ga de du sa ai re ai. Myi di na hpang jahten jabye ni hpe shamai shatsai na matu shi mungkan ga de du sa ai lam re ai. Simsa lam hpang gara nga ni hpe simsa lam jaw na matu shi mungkan ga de du sa ai re ai. Kaja wa nan shi mungkan ga ntsa asak hkrung nga ai ahkying aten hta, myi n mu wa hpe myi shamu ai, na n na hpe na shana ai, lagaw daw hten ni hpe lagaw shatut ya ai, si ai ni hpe jahkrung sharawt ai, shi lahkawng ni sai htaw ai wa hpe sai shangap kau ya ai, laru ru ai hpe shazim kau ai, masha manu mana hpe amuk tawng manga hte anga tawng lahkawng hte masha 5000 kahtap hpe jahkru shakat ai. Dai gaw Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtap hpe mungkan ga de jaw nna, anhte hpe simsa lam jaw ai, anhte hpe hkye hkrang la na lam lamik kumla ni re. Dai ni na ahkying aten hta mung, Madu Yesu Hkristu gaw ngai hpe shalawt na re ngu na, kamsham ai wa asak hkrung lam hta, myi n mu wa myi mu lu na, na n na wa na lu na, shi lahkawng ning sai htaw ai, n-ga hku ning sai htaw ai rai timung, Yesu hpe lu jang nang asai ngap nna, jahten jabye ni lawt wa lu na, bawng dung htawng rawng ai ni Yesu hpe lu jang, nang bawng dung htawng rawng ai kaw na lawt lu na re. Ahkyak ai gaw nang hta Yesu nga na, ahkyak ai, nang hta Yesu nga jang, myi n mu wa myi mu na, na n na wa na na na, ana kap wa ana kaw na mai tsai lu na, byin mayu yawng hkra Karai Kasang shabyin ya lu ai, simsa lam a Madu Karai Kasang re. Dai ni na asak hkrung lam hta Yesu Hkristu ngu ai wa nga yang nang simsa lam lu na re. Na asak hkrung lam hta Yesu Hkristu hpe chye yang nang simsa lam hpe mu mada na re. Lai wa sai 2000 ning 2000 ning jan hta Madu Yesu Hkristu lamik kumla amyu myu madun mat wa ai gaw, dai ni nang Yesu hpe kam jang, dai lamik kumla ni nang kaw nan byin na re. Nang n kam ai myit kachyi mi hkum rawng, nang kam ai myit rawng jang, nang lawt mayu lam mahkra lawt lu na re. Mayak mahkak mahkra hpe Karai Kasang gaw nang hpe shalawt la na re. Mungkan ga na kanu yan kawa pyi, tinang tsawra ai kashu kasha hpe grai tsawra ai majaw, hpa lam shagu hta mung dang di dang dep ram galaw ya n rai ni? Dai zawn sha, dai ni nang hpe asak jaw ai, wenyi jaw ai Karai Kasang gaw nang hpe grau nna tsawra nga ai. Dai majaw, nambat langai nang Karai Kasang hpe lu ra ai, Yesu hpe lu ra ai, Yesu hpe lu jang simsa lam lu na re. Nang Yesu hpe chye jang, simsa lam hpe chye na re. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 18, daw kaji 20 hta, nanhte nye a mying gang na, marai lahkawng masum kyu hpyi mi yang, kyu hpyi ga hpe ngai madat ya na nga na tsun ai. Dai majaw, nanhte simsa lam lu mayu yang, ta gindun na kyu hpyi ra ai. Madu jan madu wa simsa lam lu mayu yang, ngwi pyaw mayu yang, ta gindun na kyu hpyi ra. Dinghku ting ngwi pyaw mayu yang, dinghku ting ta gindun na akyu chyawm hpyi yang, Karai Kasang nang hpe simsa lam, awng dang lam, byin mayu ai lam, na a mayam prat kaw na Karai Kasang shalawt na re. Amyu ting lawt mayu yang, amyu ting myit hkrum nna, Karai Kasang man e sit shang yang awng dang na re, ngu na n-gun jaw mayu ai hku re. Rai nna, nambat kaba lahkawng hta e madat ya ai lam nga ra ai, ngu ai n-gun jaw mayu ai hku re. Marku laika daw kaba 4 daw kaji 9 hta gaw, na tu ai wa gaw na la u ga, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai, nga na tsun ai. Karai Kasang gaw na tu ai wa na la u ga, nga na tsun ai. Nambat langai gaw, anhte hpa baw galaw ra ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga matsun maroi hpe anhte madat mara ra ai. Karai Kasang a mungga hta matsun maroi hta hkan nang hkan sa madat mara ra yang, dai ni anhte asak hkrun lam hta, ga li ga law manawn masham ai ngu n nga ai, mungga madat ai marang e asak hkrun lam hta bawng ring galu kaba wa ai, ngwi pyaw ai, gun dinghku mungdan asak hkrun lam byin na re. Rai na, anhte lasha ni mung, dinghku ngu nga wa sai nga hte maren, anum kasha ni tsun ai ga hpe anhte madat ya ra ai. Anum kasha ni tsun ai ga hpe madat ya yang, dinghku ngwi pyaw ai. Tinang a ningrum tau madu jan hpe tsawra nna, tsawra myit madun shi tsun ai ga hpe madat ya yang, shaman chyeju lu na re. Anhte tinang a sumtsaw jan shing rai, tinang a madu jan, shanhte tsun ai ga hpe madat ya yang, nu mi grai pyaw ai i, ngai hpe ndai ram tsawra ai la hpe lu la ai nga i, grai myit dik ai myit pyaw ai. Shanhte myit pyaw yang, shaman chyeju manu mana lu ai. Anum sha ni hpe shayawn na, yaw shayawn yang, mungkan ntsa pyi gale maw wa na, dinghku run mat na. Dai majaw, anhte madu jan ni tsun ai, num ni tsun ai ga hpe mung madat ya ra ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Num ni mung la ni tsun ai ga hpe madat ya ra ai. La ni tsun ai ga hpe num ni madat ya, la ni grai pyaw ai. Magam bungli hta mung grau nna shakut ai. Tinang madu wa hpe hkungga lara ai majaw, shaman ai chyeju mung hkam la nga ai, ngu na tsun mayu ai. Rai timung, la ni tsun ai ga hpe n madat ai, matai malup nga ga htan ai anum chyawm gaw, la ni a shingna ni nga ai. La ni hpe n gawn n sawn galaw ga htan matai malup nga tsun ai num gaw, ala ni a htawng shapyan kau dat ai, hkindit shapyan kau dat ai, adup kayat zingri ai lam gaw, dai zawn re anum ni re. Ala ni pawt sumdawng nga ahkying aten hta a katsin nga la ni hpe hkrak dik hkra ga mu n htan ai, me byin yang, madu wa lam chye yang, hada ni tsun na e, dai zawn re myit shapyaw ya anum chyawm gaw chyeju hpring nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Rai nna, anhte kasha ni a ga mung madat ra ai, ma ni mung kanu kawa hpe tsun mayu ai lam ni law law nga ai, shinggyim masha yawng hkra tsun mayu nga ai. Dai majaw, anhte shada da madat mara hkat ai rai yang, na kun dinghku ngwi pyaw na, na buga ngwi pyaw na, na buga ngwi pyaw jang, mungdan ting ngwi pyaw na, anhte buga hpung hkan e mung madat ai lam n nga jang, ga li ga law ngu grau nga wa ai. Dai majaw, anhte madat ya ra ai lam grai nga ai, shada hkungga lara hkat nna madat ai yang ngwi pyaw simsa na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Shada da madat mara hkat yang dinghku ngwi pyaw na re. Shada da tsawra makyep kap hkat nna madat ya lam nga yang myit dik jang, kun dinghku hta simsa na re, ngu n-gun jaw mayu ai. Nambat kaba masum hta kaja dik htum ai ga tsun ya ra ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 12, daw kaji 38 hpe hti na nngai. Kaning rai nme law, na a ga majaw nang ulaw ai hkrum na ndai, shing n rai, na a ga majaw dawdan ai hkrum na rit dai, ngu wu ai. Ndai hta tsun ai e. Kaning rai nme law, na a ga majaw nang ulaw ai hkrum na ndai, shing n rai, na a ga majaw dawdan ai hkrum na rit dai. Nang kaja ai ga law law tsun yang na, na a ga marang e nang ulaw ai hkrum na ndai. Nang n kaja ai ga tsun yang mu, nang dawdan ai hkrum na ndai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw kaja dik ai ga tsun na grau ahkyak ai, kaja dik ai lam hpe tsun na grai ahkyak ai. Ya nkau la ni tinang a dum nta hta madu jan hpe gwi kanu, ba nya law nga, kra masa nga matsa ai, dan e tsun ai marang e, tinang a madu jan gaw gwi kanu hte bung mat wa, shaman chyeju n lu mat wa, dan re ni law law nga. Dai majaw, tinang madu jan hpe kaja dik ai ga tsun ra ai. Dai la ni nkau mi madu jan ni hpe mala mala nga tsun ai ni, mare hkan du yang, n-gup kaw ai lagat jahku noi tawn dan nga, shingnyam hkawm ai lu nai sha shut ai zawn nga hkra, a lu pyaw ngu pyaw de ai, nkau num ni mung dai zawn sha madu wa hpe lat gwi la, jahtung mi sit nga na tsun ai, madu wa hpe n hkungga marang dinghku n ngwi pyaw ai, n simsa ai, kaja ga n tsun ai majaw chyeju n lu ai, nkau kashu kasha ni kaning nga ta nga yang, tinang kanu kawa hpe anhte nta na dingla wa, anhte nta na gumgai wa, shi madu jan madu wa zawn nga, n hkungga ai, kanu kawa hpe n hkungga ai majaw, shaman chyeju n lu ai, hpaji n chye ai, sak n galu ai, kanu yan kawa hpe hkungga lara di u, Nang nga ai ga hta shaman chyeju hkam la na, asak galu na nga tsun ai. Shada da n hkungga ai ga tsun ai, kaja dik ai ga n tsun ai majaw, shaman chyeju n hkam la re. Dai majaw, madu jan mu, anu wa ni a kawa grai myit su ai ngu, shagrau ya, lama na pyi myit su tim myit su ai ngu, shagrau myit su na ra ai. Anu ni kanu grai myit su ai ngu na shagrau ya, kaja wa myit su na ra ai. Anu wa ni kasha grai myit su ai, shara kaba re ngu na nang mahkawn ga tsun u, shaloi yang nang tsun ai ga hte maren nang kabu ulaw ai chyeju hkam la na re, nga na nan, ndai hta, ndai Chyum daw hta nan tsun lun da nga ai. Dai majaw nang kaja ai ga tsun u, kaja ai ga tsun ai marang e nang, kaja ai asi hpe nang dan la na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni nang kaja ai ga tsun yang, kaja ai asi law law dan la na, nang byin mayu ai yawng byin, anu wa ni a lungseng nhkun pawk sha sai, anu wa ni kaja dik ai hku asak hkrung lu sai, anu wa ni hpaka grau awng dang wa sai, anu wa ni sut su sai, ngu na galoi mung gun dagun dum dam sha ni, shada da mahkawn ga, kaja ai ga tsun hkan mu, shada da ta gun dun na akyu hpyi u, shaloi jang kaja dik ai hku byin na re, ngu na tsun mayu ai. Anhte n kaja ai ga hpe tsun ai rai yang gaw, hten bya ai sha dan la na re. N hkru n kaja ai, matsat shabat mungkan ntsa hta yawn dik ai amu magam bungli hte bung nga ai, n hkru n kaja ai ga. Dai majaw, Chyum laika hta tsun ai, shinglet a asi hpe sha lu na nga tsun ai. Kaja ai ga tsun yang kaja hku byin na, n kaja hku tsun yang n kaja hku byin na, ga shadawn langai mi tsun dan mayu ai. Ala langai mi gaw kasha hpe Yaku nga amying shamying tawn da ya ai. Kasha hpe Yaku nga shamying tawn da ya na, kasha hpe gaw, Yaku ngu wa masha lagut hte re gaw, jahku, dahku jabu hte re gaw, masha kaja n re ai. Galoi mung hkrum timung, dahku jabu Yaku nga e, chale nga na tsun ai. Ama dai kaba wa shaloi kaja wa tsa ya, hkyi ya, lagut, dahku jabu byin wa shaloi kawa sha myit ru ra, kawa a n kaja ai ga, mawng gala ai ga, ga hkala ai ga marang e dai hku byin ai re. Dai ni nang kaja dik htum ai ga tsun ya u, nang kaja dik htum ai ga na amyu hta nang tsun jang, nang chyeju hkam la na re. Amyu mungdan a matu nang kaja ai ga tsun u, na kun dinghku a matu kaja ai ga tsun u, na kashu kasha ni matu kaja ai ga tsun u, rai yang nang kaja ai shaman ai chyeju hkam la na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Shada da jaw kaja ai ga hpe tsun let, anhte asak hkrung hkawm sa wa ga. Shada da jaw kaja ai shaman ga hpe tsun let, asak hkrung hkawm sa wa ga. Shada da jaw kaja ai lam tsun yang, anhte a jaw kaja anhte kaw wa na re ai. Dai ni masha wa kasha hpe n gawn n sawn matsa mawa nga, shatan hkan nga, n hkru n kaja tsun yang, tinang kaw byin wa chye ai. Dai majaw, kaja ai ga law law tsun yang, tinang kaw kaja ai law law byin wa na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte gun dagu hta lam shagu hta simsa mayu ai, nga yang gaw, anhte ni kaja wa nan Madu Yesu Hkristu hpe lu ra ai, Yesu hpe lu simsa lam lu na, amyu ting Yesu hpe lu jang simsa lam lu na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Simsa ai lam gaw yawng hta ra ai hkyak nga ai, mungkan gaw simsa ai lam ra ai hkyak ai rai nga ai. Simsa lam n ra ai masha n nga ai, nang mung simsa lam ra ai, ngai mung simsa lam ra ai. Simsa lam a npawt, Madu Yesu Hkristu hpe aten jaw, Karai Kasang hpe shara jaw, Karai Kasang hta mahtai tam nna, galaw ai magam bungli shagu hta, malam shagu hta awng dang ai, hkawn hkrang ai shaman chyeju lu na re, ngu na n-gun jaw mayu ai hku re. Nang tsun ai hku nang byin na, nang hkam la ai hku nang byin na re. Nang n kaja ai tsun yang, n kaja ai byin na, nang n kaja ai tsun yang, kaja ai byin na re. Ru yak gyi ba ai lam ni mahkra Karai Kasang hpe ap kau u. 1 Petru laika daw kaba 5 daw kaji 10 hta tsun ai, Karai Kasang gaw anhte hpe shani shagu sadi sahka de yu nga ai majaw, anhte hpa n tsang ra, anhte mayak mahkak, shi a ntsa sha kabai mara gaw, Karai Kasang yawng lit la ai. Karai Kasang tsun ai, gyi ba na lit li gun hpai nye, ngai hpang de sa wa marit, ngai hpe ban sa shangun na nga na tsun ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw nang hpe shaman chyeju jaw mayu ai, nang hpe simsa shangun mayu ai, nang n tang ai lit mahkra Karai Kasang ntsa kabai mara da u, nang Yesu hte rau nga jang, nang simsa lam na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ngam nga daw ya hpang ai bai, madu ga yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga law, ya shara mu, Chyum jawng kaw re ai majaw, ya nawku jawng sa den du wa majaw naw, tsun ra ai ga baw masum naw nga ai, rai tim hpang ai bai tsun na re, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.